5, 5, 4. Nice. Good. Isa. Oh. Open ang good. 6. 3. Tutsu City lang. Oh, 4. Manalo pa 4. Tres. Yun. Talo din to. 5. Magkano go? 4. 4. Yung 6. 4. 5, 6. Kaya yung 5. 5. 5. 5. 4. Wala nang iritan. Isa. Hiritan ha. Hiritan. May trayuhan na naman yun. Kato. Kachat. Isa. Isa. Hirit lahat ah. Ano pwede kayo lang ihirit? Nabawasan. Ayun naman. Uy, 3. Oh, tabla. Ha? 5. Oy. 8. Nanalo pa nga ano yun. Tabla harap ah. Nahirit ka. Kano to? 5. Ito yung 5. Ayan, kunin mo. Magkano yan? 4. Oh, yan sa'yo. Paano si boss? 5. 4. 5 pa rin yan ha. 5, 4. Nako, ito na nga. Isa ba? Isa. Isa. Good. 6. Yun, 3 lines ko lang. Pabig. Yun, 3 lines. Wala, 5 lang ako. 7 oh. 4, 5, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kano yun sa'yo? 7. 7 ko dyan. Eh no, 6, 5. Kano yan? 4? 4. Ito yung 6. May ko smooth. 2 pa. Okay. 5 pa rin yan. 5. Iba. Puro 5 na. Ganyan ako pa uwi na. Isa. Good. Good na yan. Open. 8. Gusto naman akong pa Ala. Yun na nga. Nadalo pa. 8. Ay, tabla tayo ah. 2. Dos. Tabla. Nakatabla to sa 2. Hindi dapat din ako matagdag eh. Ay, 200. Ah, tabla sa 2. Kaya tayo tapos eh. 500 pa rin. Kaya, 50. 5. 250. 500? 500. Bigyan mo lang ako ng size. Ayos na yan. Sayang mo. Okay na. Sayang yun. Galing. Ayan na, sayang. 500 sa kanina. Ito, meron ka dyan. Wala. Ito. Kailangan umani ng size. Siya pala babara mo? Alam. Tabla mo na. Size mo, size mo. Patay. Good. Good. Open. 7. 8. Uy. Tumabla pa. Kakabigin. Ano mo kakabigin? Ano yan? 250? Gitna?
ito. Tumabla pa yun. Kaya, 3 to 3. 5. kaya tres. Ayun, wait, smooth. Isa. Sa. Mababa ang baraha. Pagbigyan natin. Kwat ito eh. Ang baba. Uy, Ipit na naman. Ay! dalawan naman, no? Aray mo. Triplet. Tatlo na naman 20. tayo. Triplet oh. 20 yun, no? Ang galing. Panalo pa rin ako. Uno. 2. Naalala pa yung uno. Sabi ko na mag-good na ako. 3. Tres. 4 ito. Double pay pa yun. 1, 2, 3, 4. Dukot na, dukot. Bayad, Ah. wait, smooth. Ubus na. Ubus na ang bangka. Sabay tayo ng 3. Tres. Tres. Dos pa rin yan. Dos. Good. Yun, no? Sayang. 500 pa rin. Pirit bangka. Okay na good. Hirit pa ang bangka eh. Ito na yun. Uy. 8. 8. Kato. Kailangan ko ng 8. 8 di kaya 7. 8 kahit 7 man. Oh, hindi maabot. 7 lang. Yun. Kaldo. Ito, bagya. Kaya. Ah. Ito yung 8. Uy, 7. 3 to eh. 3 ba yan? 7. 4, 5, 6, 7. Kano yung 2? Dos. 3. 4. Dos pa rin yan, ha? 2 pa rin gitna. 3. Isa. Good. Good. Open. 5. 5, 8. Wala. 5 na ako yun. 4. Yun. 9 ha? Uy, iba pa yun. Anong mali siya? 4? 4. Sayang ako sa lang review. Hindi ka nag-ano. Oo, Tres. ano yun? Yun. Tres. 2. Kato. 5. Ba, 2. 3. 5. Isa. Good. Trayo, bang trayo. Open. Shit to 5. eh. Trayo. Uy. Patay nga. 5. 9. 3. Good job. Bayad. 1, 2, 3, 4, 5. 5,000. Cinco. 5. Gitna. 5. 5 rin. 5 yan, 5. Uy, may trayuhan. I'm looking for Ano pang size? Good. Good. He's from Open. Barcelona, Espanyol. Guap. City lang. 6. Size mo. Okay.
Maybe. May dito. May dito rin. Panalo. 3. Kaya, Ano? kano gilid? 5. 500. 500? Hmm. 5, 2, 1, 2. Hindi, laban. Good. Lord, saka. Open good. Iya. Aray mo. Iya. Ito. Yes. Hanggang Pagod tuloy. Click. 7 lang. Yes, bayad. Hindi lang. Bayad. Bayad mo. 3 muna. 3. Gitna, magkano? 2. Yan ang baraha. Open na ibi. Siya pa lang barabang ka. Open daw ang ngabi. Open na to. Siya po. Good, good. Good. Open. Nahirap na itong habol. Ito. Sorry niyo. Habol ko. Hala. Maybe. Gitna. 6. Ano? Ito na yung 2. 2. Sa maybe. Di ko naman. 6. Panong gitna. 2. 2. 6 to. Saka 2. Ayan. Nagdusong kayo ng tibandin. Matama. O yun. May birod na. Open. 7 lang. Aray mo. 6 hindi naabot. 6. 2. 2. 4. Cuatro, 400. 5 lang pala to. Ha? 5 lang. Oo, 5 lang pala. Ah. Sakto lang pala. Parang 6. O, kaya. 500.